E tempu ei, awor ku nos ta yegando na novèmber di 2020, ora ku Aruba a bai di akuerdo ku kondishonnan, e kondishonnan pa nos haya plaka, tabata ta tres. Uno tabata ta ku nos mester a aseptá un onderlinge regeling, un akuerdo mutuo, un akuerdo kual e reformanan ta importante, esei ta e asina yamá landspakket. E di dos kondishon tabata ta ku tambe un lei di reino, un rijkswet pa reforma, esaki tabata yama tempu CHE, despues el a yama COHO. I e di tres, e rijkswet, e lei di reino pa supervishon finansiero di RAFT. Kòrsou ku Sint Maarten solamente mester a kumpli ku e promé dosnan, Aruba a haya tres kondishon, e di tres ta esun di RAFT. Na novèmber di aña 2020, nos a bai di akuerdo ku e tres kondishonnan aki. Paso no tabatin otro forma. Tabata pa nesesidat nos a bai di akuerdo ku esaki. Na momento ei tin 40 mil siudadano adulto di nos pais tabata dependé di plaka ku gobièrnu mester a duna nan, sea pa fase, pa loonsubsidie òf otro sosten. Un di kada dos adulto tabata dependé di gobièrnu na e momento einan. I p'esei nos a bai di akuerdo ku e tres kondishonnan aki. Anto tin hopi preshon den komunidat, si bo ta kòrda, pa nos firma pa kaba i esei ta loke nos a hasi i despues di esei nos a haya plaka ku nos por a sobrebibí. Awor, dos di e kondishonnan aki ta bayendo bon. Esta e di dos, por ehèmpel, e CHE a bira COHO, despues el a bira un onderlinge regeling ku nos a firma na aprel di e aña aki. Esei ta den pleno ehekushon i e promé ku e tema di landspakket tambe ta bayendo bon.